ani print media tei electronics media ni kiching mare nongno belai kheno hambai rwo. Chwng tini nongno nukmani kaisano kok hwnkha khe omtwi chini TSP ni wngwi tini Tipra ha bwrwi bodol songkhepe hwnkhe abono chwng TBB hinwi chwng gothon khlaikha. Obo sompurno ad hoc bhittite khlaijakha. Thinango obo full fledged committee khajaknai, chwng tabuk apatoto obono chwng khajakha. Tei o tinini chini o bwrwirokni TBB ni je chini je convener hisabe borom gwnangjwk Sadhana Debbarmano chwng chongkha. Tei bini logi song co-convener hisabe Savitri Debbarma chwng bono chongkha. Borokno twinai chwng tini 10 jonano, 10 jonani no twinai kaisa committee khakha. Chwng abono kha khlaimani je puila o to chwng borok kom baino chengnai tei thinango to teibo bangnai, abo chini kaham kheno kwrak chini uansukmung. Hwnkhe tabuk omo simiya, chini oboni porebo chwng step by step chwng thangwi tongo. Abono tini nongni o media torof theke chwng omono saklainani muchungo je TSP ni tinini o bwrwi TBB khajakmani abo nong bisingtwi chwng teibo awai khainani bagwi nongno chwng koijao ba nongni bisingtwi teibo awai wngthing hwnwi chwng nongno koio. Buphuru rogo full fledged nokni committee form wngwi mano bwrwi bedekni? Chwng kha khlaio, o ma talni bising tini to bwswk tini 23. 23 tarik. Hoito agami mas 23 rogono chwng omo full fledged committee gothon khlaio. Nokni obo to separate state demanding kaisa party no, hwnkhe registered political party. Greater Tipraland demanding je Tipra Motha, abo bai tamo pherlai, tei IPFT bai tamo pherlai? Kubui kok, pherlaimani khe ideology, principle o pherlai. Ang tini omono sana muchungo, Tipra Mothani chwng founder, o khoroknwi founder. Chwng founder hisabe chwng sio, Maharaj jototuku sio, chwngbo aswkno sio. A jagao kuno ideology, kuno principle kwrwi. Norok nukha na chwng jokhon 15 tarikho chwng obo khlaikha, press meet khaikha, 16 tarikho no CWC soijoni khlaikha. Ang hinya, abo borok badhyo media khlaikha na tamo khlaikha ang saya. Kintu obo nagile tang khaya ba, chwng to bar bar Sridam Debbarma, Dinesh Debbarma song chwng chirigwi Maharaj saka, even I personally requested to Maharaj, "Maharaj, please constitute Central Executive Committee." Bo khlaiya. Kintu tabuk last o phainai bo khlai rwkha. Sutrang ang chwng obono sana naio, je party ni ideology, principle bini bo kwrwi hwnkhe a party ni kunu mungsa tongya. Abo bainai, today or tomorrow it will collapse. Tabuk norokni ei je TSP ni bwkhaktwi je bwrwi motha khajakkha, khorok bwswk committee bai khajakkha. Tei tini je norokni je bwrwi bodolni ad hoc committee khamani, a bororok tini present da tong, ekeba present kwrwi khe tamo bagwi kwrwi wngkha? Present tongo, borok tongmani no, borok emon meeting simi phaimani pore, borokni tongmali hwnwi borok thangkha, tabuk chini oro tabuk o kagoj tongno nugwi mano, ei 10 jon committee borok tongo, borok soi sakori no borok thangkha. Bubagra to Tipra Motha khamani bini ayu matro 3 bosor running siko. Chwng 67 o, 68 o TSF achaio, aphuru simi andolon logi ri phaikha TUJS no, TUKS, TSF, TSNB sonmilito bhabe. Chwng to logi songsa aphuru kha se siya kho. Chwng nugo, chwng sio je itna asan nahi hai. 18 saal ka baad Sixth Schedule mila hai. Ye experience kisi se sikhne ka zarurat nahi hai. ये तो 3 साल में तो कमेटी भी नहीं हुआ। तिपरा मोथा का कोई कमेटी नहीं है, ब्लॉक लेवल तक था, डिस्ट्रिक्ट था, उसका बाद तो एग्जीक्यूटिव बॉडी नहीं है। Bo kun phuru sao Supremo, party o Supremo tongo, ekjon president tongo, tei executive body kwrwi. Kun phuru sao anmo party ya, anmo movement se. Movement sodosyo rokno warrior hino. Hwnkhe warrior ni committee kwrwi, committee kwrwi abo ani senior Dasidam sakha norokno je ideology pherlai. Bharatborsho emon kuno rajnoitik dol kwrwi je party ni executive body kwrwi hinwi. Kus kwrwi bo Tipra Motha hai. Hwnkhe abo thansa. Obo bo kubui, Bubagrani ahban bai jotono thansa wngkha. Tabuk thansa bwle chini bwkha to thansa bwle. Ebong Tipraland issue twiwi, aboni bagwi se chini mo TSP. Mul to nwng bai agreement wnglaima se mo Tipraland issue twiwi bwle. Chwng boro thangkha ba chwng thaya bwle, Bubagra se thang bwle, assembly election ni aichugo. Kebno saya, no press da sai mankha, Tipra Motha khajak mani. Chwng to sai maya. Chwng Tipra Motha no khaio hwnkhe, TMP, Tipra Motha Party hini khaijak mani. Nok tangwi swkang awai khaio. Nok bo press rok se, nok se swngna ba. Abo tangwi aichuk rogo ba, tei khoroksa soi ma rikha ba, bikerang bo to soi riya bwle. TSP to tabuk ni nwng chini Maharaja soyong tabuk TSP ni affiliation no nwng MDC. Nwng se chwngno kagwi thang le, chwng kakya. Chwng land issue theke bo thangya ko. Chwng ta kemno saya kus na kus hinwi. Chwng kus na kus fight ni bagwi o TSP teisa revive khaiya. Chini mul aim object obono. Andolon nango, chwng andolon khainai. Ebong jekunu government phaitong, chwng bongthani sannai. Chini no compromise chwng se. Nwng kintu tamo compromise khaiwi nai, maje moddhe interlocutor, maje moddhe constitutional solution, maje moddhe o buini agenda 125 amendment, aborok to chwng sadi hin saya bwle Bubagra. Abo Bubagrani ichha, bini party bo. Tabuk Tipra Motha Party ni bwkhaktwi bwskangni 30 September o Tipraland issue abono twi ADC amchaini twi je 12 ghonta bo je bon dakokmani. Issue to norok bo sano Tipraland, borok bo sano Greater Tipraland. Abono khe norok somorthon khlainai de, na sanmung kaisa hwnkha khe bwkha jotono se thansa hwnkha khe abono khe norok somorthon da khlainai? Aboni uttor no ang sawanw je Maharaja ni press meet bo nukha, bo miya phaikhe no khaiphaikha. Central government is very positive hinwi sao. A positive phano pressure o tonna nangthung. Bo bini movement bo khaio. Bo bonda kokha. Chwng bo Tipraland issue twiwi bonda khaijakno na memorandum da twlangwi thangjakno abo chini chwng sawano. Bini songothonni beparo somorthon khaina da khaiya, abo chini party ni decision wngkha. Chini to tabuk chwng just wngkha se suru siko. Hwnkhe chwng chini bo oro ad hoc committee khaijak tongo, ad hoc committee bo tini se press khaikha ba chwng side o achugwi siddhanto khai norokno janoknai. Ano bising tini je uddesho norokno nuhurma khai chini tei kaisa bwrwi bodolni ad hoc aboni nokni madhyam twiwi saklaina bagwi se chwng nokno. Tipra Motha Party ni TMP, bo to TSP ni wngya. So, chwng to tabuk TSP norok obo swngwi mano, bo sa agi TSP ni founder member tongnai. Taile bono tabuk tamo oro tubuya. Kaisa gonotantrik poddhoti tongo jeta chwng je kono party 2015 ni tini 2023 koi bosor mas khani tongkha? 8 bosor. Na? 8 bosor. 8 bosoro kuno committee, a committee ni president, a committee ni secretary, a committee ni treasurer tongnai abo kok ya. Abo year wise ba 2 years reform abo reconstitute. Reconstitute wngo. Sei bagwi no tabuk chwng omno teisa kwtal khlai chwng constitute khlaikha. Hingkhe a jagao borom gwnang MLA Chittaranjan Debbarma bo oro tongnani a tongya. Abo bini bepar, tamo khe bo tabuk apatoto o TSP o kwrwi gra kho. Acha, excuse me, ang nongni songbad madhyam twi swngna muchungo. Jara press rikha chini no kok phirokha. Bongno swngdi, nongni primary membership to tong hwnwi. Tipra Motha o. Tipra Motha o. Kuno MDC, MLA ta jora nongni primary membership to tong hinwi swng. Abo sir, nongni le to tong? Ha? To borok tongno se Tipra Motha o? Kwrwi. Kwrwi. Okay. Are, amtwi kwrwi Bharat borsho kuno rajnitik dol achaiya kho. Bini mo movement si bung warrior, aboni bumung warrior. Bo thangbo mano, ongkhorwi phai mano. Tiprasa mane no land no hamjago. Abo le kale kaham no, bubagra ni mo formula bo. Oro kuno committee tomittee hin tongna nangya. Bo bahai khe hin tongkha ba chwng ongkhor ta kaina. Sabo le ongkhor sab khai tongkha ba. Acha. Jara tongnai bo ang to bungni primary membership ba rwduk maya tak bo. To tong ba. Nwng bo phai kok sapai mano. Ar candidate rok bo birat jonosabha sai mano, आप ready हो जाओ. Arong simi candidate bo manakha. Abo hijack party. Ang Bharat borsho mono puila nugo. Chini, ang to Congress o dirgho bochor, er age TSF, TUJS, Congress khai phaikha. Jotoni no ekta wings tongo, bakjak tongo, kormo bondhon tongo. Kuno kisu allegation phaikha, hwnkhe bini aro twi alochona wngo, bono notice rijago, explanation show cause rijago, hwnkhe abono twi alochona wnglaio. Orbo without any body, any constitution se suspend bo khaidi mano kebo kebo no. Kung phuru. Abo nong ma dong tei sai khe chung thaka amo tei phana suspension mwswk bosor ni bagwi hinwi expel bo khai rijak ma nugo. Hwnkhe abo to, abo bo se mela se bwle. Tipra Motha party ekta mela. Mela o joto no thang mano. Abo kono bada kwrwi. Ar mela o joto no achugwi tongna nangani kok da tong da. Sabo le Tipra Motha no ongkhor kha ba, abo nwng bo ongkhorjak bwle, nini member kwrwi. Nwng tamo Tipra Motha hini nwng aro press meet khai sai tongkha ba. Abo lachi sisa. Tabuk je chini sai tongnai rok bo, bo ba Congress se bwle, aborok ba abtwi ta kebo bungkoni phaikha, surrender, kebo ba phaikha CPM ni, kebo phaikha IPFT ni, obo mela. Phaio thango. Tak bo body kwrwi, chwng press khaimani pore nukha, CWC kaisa chongjakmani. Abo kaisa le nukha, hwnkhe yang tola khai kwrwi, block rok kwrwi, district rok kwrwi, CWC to suru theke paithak jora. Jemon, ang sasino, chini achievement, abo khub mentally satisfaction wngwi sasino. 70 bosor no upor wng thangkha Tiprasa. 70 साल में कोई किसी ने नहीं किया। Sixth Schedule sabo du. Sadi. Oro ta bo Tipra Motha da Jagadish tongo. Bobo to government employee si tongmani. Chwng emon kotokgula borok tongo. Chwng le Sixth Schedule maya sak chwng chakri khai hini swmai tangjak chwng khailiya. Oneke thwi bo thangkha. Ha? Ayuk sok suya khe ba butharjakha, twi rok wngkha. Sixth Schedule chwng tubukha bwle? Ang chwng Congress o thangma pore bo, ei je Forest Right Act 2026, 2006 amendment khaijak. Forest Right Act chwng Congress o thangwi, Congress no dingai thangwi no bill pass khairi tubukha bwle. Chwng yakarwi riya bwle. Hwnkhe tabuk je TSP rok, actually, kubui kok sana thangthani, chwng Congress jokhon khaikha, tabuk da sidang tong tong bubagra pa hinto. Chwng dabi dariya. Bini bo onek boktwita oro chopjak tongo ano mobile. Chwng Tipraland issue no chwng dabi dariya abo. Chwng mul agenda khe national. Tangwi himale chwng aphuru bo protibad khai nongkhor. TUJS khai phaikha, bibhinno reason mane alphabet paina naithok khai gwnai chwng. Wngkha national party bai alliance khaina bagwi se party khaio. Alliance khaikha khe party ma bwsao Hwnkhe montri sobha da hap manno. Borokni uddesho hai tongmani mentality. Hwnkhe abono joliwi nwng le alliance khainai na, ang abo khaisin ta, aro thangwi bo to kok sai man le. Hwnkhe khainani thangkha chwng kisu kisu khetre mano, kintu mul issue o chwng maya je Tipraland nini jokhon Citizenship Amendment phuru se chwng nukha Congress ni torof theke Rajya Congress hoite bada phaikha. Amendment, Citizenship Amendment Bill pass jokhon khaina nai tongkha, hwnkhe ei room o norok tak jekhane chwngno interview nai tongthani, oron hoite sutropat. Chwng kwtham se aphuru. Hajar hajar ongkhorwi protibad cholaikha. Erpore obo haino chwng uansukha, obo National Party tongwi mo dabino adai khaimaya. Tabuk norok swngmano, norok bwswk kubui, abo to somoino sachinai. Chwng tamo khe songothon khaino ba amtwi da siringsa rok wng thano, siringsa wng thangma nugwi se chwng le pherma hai ma tong lai. Nwng je proshno khaimani, siringsa wngma hai nugwi se chwng to pher phai ble. Thik ase. Ang aboni kaisa clear di ble. Nini aboni exact question ni uttor. To the point answer. To the point answer. Regional point nini apprehension abo thik tongo. Tini Tipra Motha Party obo bo bwswk din tongnai. Nini TSP bo bwswk tongnai. Right, nini a question abono uttor kaisa nang sao. Jokhon PA Sangma Lok Sabha ni speaker tongphuru bo kaisa salangkha. Tamo hwnwi sa swng tong. Are, you know, regional party rok bongni certain state ni dabi twi sini borok dabi khlai tongo. Jokhon bongni o dabi manwi thangano, a regional party tai tongya. Nuk nukha, Sixth Schedule jokhon mankha, TUJS kwrwi kha. Baithang. Baithang kha. Alright. Tabuk jodi Greater Tipraland borok je sanmani, borok mankha borok bo paithang. Chwng bo nai sinamo wngkha abo paithang thangnai, but abo somoi kwbangma tongo. Chwng omno tabuk saimaya, tabuk khe nini amo khubui kaham kok, nwng tabuk ekdom bastob no naharwi kok swngmano abo, obo kubui nugwi kok. Tongwi swngkha. Kubui kok. Hinkhe PA Sangmani je bo jokhon saphuru, khub kaichomwi nai naimani ang chwrai kho ba. Na, omo thik no ble. Regional party ni je bini regional certain dabi dawa no twi nai bo jokhon dabi khaio, bini omo mankha ba bo chuk wng sini bla. Chwrai bwsa kwrwi bo bumani dudh masai opung khe bo boro kai tai kap sina ba. Bini je ok himani abo masawi opung kha khe to bo siring sa nungnai bla. Tabuk jeswk phano hwndi. Chwng bo dabi khlai tongo, je kebo man dabi khlai tongo. Kintu dabi manani thangtani kale bono khibi, bono yakarwi, abo hai khe se. Maharaj bono, ha? Bono yakarwi thangkha. Are, ek leader jayega to 10 leader banega. 10 leader jayega 100 leader banega. I do agree with Maharaj. Nwng tabuk 100 jona, 10 jona leader thangkhe, chwng Dinesh Debbarma tei bangna tongo. Chwng nongkhorwi phainai, tabuk tei bangna tongle. Tini ni bini press meet no proof khai tongna, koijon MLA bini press meet o phai tongkha. Chwng no borok hwnwi mano na, tini oro Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma, Chandan Tripura simi borokni o khoroktham mang press meet. Yes, wngwi mano. Puila o hor chikon sanamnai, aboni schooling o kotor rwnai. Obhiggota jinis arek jinis. Nwng tab khlai tongmani abo arekta jinis. Kajei chwng tini omono hwno je wasong tongsa, wasongo wa bura bo tongmano, wa kwlwi bo tongmano. Wa bura jodi deba bek tam phai rwkhe, o Choitro mas Boisak mani nobar kotor phaikhe, a wa kwlwi tangnai, bebak ha-o kwlai thangnai. Totono wa bura kwrwi khe, wa bura bo songsajagwi tongna nangano. Tini Tipra Mothani ei obostha sogwini ang aswk. Abo ang sejama kok ya, ang just interrupt khai. Na, mo to ang udahoron rwma se. Ang mo to udahoron rwma se. Chwng norok jebo o proshno khaikha. O proshno je Bubagra sao. Bubagrani proti to chini khub hamjakmung tongo, jotoni no sara Tripura basini. Andolon chini obhiggota tongo. O 3 bochor siko Tipra Motha. Ekta andolon khaimani ortho, ekta demand ni ekta goal tongle, ang a jaga sogwinai. Jemon chini Sixth Schedule je maya sa, CPM kwchar majaro power o phaikha. Chwng tongthok laiya ble. CPM power phaikha, ang tam tongthokna tongna. Ang bo Tipra Motha o 13 jon MLA wngkha, aro tongthokna kok ya ble. Kintu nwng BJP se khomota phaio. Tamni nini rajbari o baji tum tum soka ba. Tam karon? Ang nong song ba bantom twi swngna muchungo. Abo tamo? Leng mankha na kunu kisu? Tamo rohiso tongman? Chwng to demand, demand no. Ang bo sabo government form khai tong, kendro sab phaino. Abo chini nai lab kwrwi, abo chini gobesona ni bisoi ya. Chwng a jaga sogwina nangnai Delhi o. Hingkhe nok tei ekta proshno khaikha je Delhi thangwi sai mannai de maya. Bubagra aphuru rajniti o rophang ucharong khaiya khona bole Sixth Schedule manphuru rogo. Biko Delhi rogo kebo logi rina nangya bole rajbari hoite. Ha? Chwng to dabi hoite pher thaya ble, nini Tipra Motha jongkhor phaio. Tam begi ongkhor, chwng nukliya to oro chini atmo biswas harikha ta. Je mo line o kwrwi kha. Thansa o kwrwi kha. Thansa hinwi nwng jotono twi phaimani. Nini oro masa ma habya rajbari o, atwi bo tongo. Hingkhe, bwtwi khe nwng thansa tubkha ba? Nwng ano dagi wana mwtwi no tubdi, mwtwi no tubdi. Twi rwngwi ri phaio, rwkhlai rohornai, rwkhlai rohoro. Even ang bar bar sanai, nwng madhyam twi. Patal Kanya no nuhundi tubmani ani yak twi. Patal mada ma hablang si, tangwi ma habya. A karon se nok rutuk di. Tarpore nini oro bo tongya bo, bo onno party se khaikha. Erpore bo bini upore eto harassment tangwi. Tangwi ase harassment. O Patal khai joto thani rang thumwi se rang hisab sanjago. Nono bo sanma mle, Tipra Motha no bo jonogon yak phuhari ri lekha ble. O kwrwisa wngwi bwkhe nwng phal tongnai kwrwi kha ble, ang bubagra no mwswk ma rikha hinwi, bwrwi ba ang chuto party, ano phan rw ribai di hinwi wngkha rithani. Ribai kha ble, nono bo sanma ble, oro o sabo tong, a Tipra Mothani hisab kari mannai. Sabo tong. Ano sagari, Tipra Motha o amtwi khomotasali leader tongkhaile, ao Tipra Mothani hisab jono sonmukhe phunuk mankha, executive committee khaiwi chwng mwswk biyai khaikha, mo MLA ni wngkha election campaign o mwswk khaikha, abo saima khaile ang bongno belai hambai janoknai, nongno media rokno teisa nung. Chwng ahban khainai, kunu usringkholota bo yakung riyai, ang Dinesh Debbarma no hamjaknai tongo, nwng ano hamjak hinwi suicide khaina diba? Hingkhe bo nwng kobor se ble. Nwng si tongkha, ha? Ang dos khai tongma tongo. Hingkhe nwng opomanito wngwi nwng suicide khaina diba? Hamjak di, hamjakma to kaham kok se. Chwng ba sable je oro bubagra bo sable. Ang party no kotor khai nukya. Ani Tiprasa se kotor. Hingkhe chwng khe buini dophani bagwi de khai tong ba. Land boro land chwng Pakistan no oro jukti khai di hinya de. Article 2(3) se. Nwng jodi Tipra Motha bo Article 2(3) onujai dabi khai tongkhe, andolon khai tongkhe, chwng ongkhornai phiya. Phiya nini memorandum sogwina nangnai, governor thani, chuk mukhyamantri thani. A dino chwng TSP bo nong andolon samil wngnai TSP ni torof theke. Phiya ba nungna nangnai prokasya press meet khaiwi Article 2(3) onujai Greater Tipraland sano hinwi. Aswk se kok.